Hmunkhat te ah kan i ruahṭi dingmi ka rak i thimmi Baibal cacang ka rak rel lai. Johan thawngṭha dalkhatnak caang linak le caang nganak a si lai. Johan thawngṭha dalkhatnak caang linak le caang nganak kha tuzing ah ka rak rel lai. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. A bia kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing Christmas thawngṭha kong he pehtlai in hmunkhat te a hrawmṭi dingah hi Bible cacang te hi ka rak i thimmi a si i Bawipa nih caan a kan pekmi chungah caan tlawmpal te thazaang la ṭi ding ka van in sawm hna. E live in a zoh kho lomi zong a hnu deuh ah hi thawngṭha bia le hlathiang rak bih ding le thazaang rak la ṭi ding in hika hmun hin ka rak in sawm hna. I a hmasa bik ah Johan thawngṭha kong kan zoh tikah Johan nih hin thil phundang deuh tein a hawile a simi Matthai, Mark, Luke nih an ṭial ning he phundang deuh tein Jesuh Khrih kong hi a ṭialnak kong kha kan hmuh. I Johan thawngṭha cauk ah hin thil biapi hi tampi a chim i cu lakah a chimmi hna cu tahchunhnak ah kan chim ahcun bia kong te hna, cun ceunak le muihnak kong te hna, cun vel te hna, cun zumhnak kong te hna i thil hi a biapi tam ngai hi Johan nih hin a langhtermi kha kan hmuh khawh hna. Kha vialte kha kan chim kho dih lai lo caah tuzing ah thil a biapimi pahnih te hika chungah kan hmuhmi nunnak timi le ceunak timi hi a bik tein van i hrawmṭi dingah tuzing ah hin van lak le van chim kaa timhmi cu si. I Johan nih Jesuh kong hi a chim tikah Jesuh cu dal khat cang khatnak ah khan a ti i Jesuh cu zei he dah tahchunh tiah cun bia he a tahchunh. I a hramthawk ah bia cu a rak um i a ti. Cu bia cu Pathian sinah a rak um a ti. Cun cu bia cu Pathian a si tiah a ti. Cucaah Johan thawngṭha nih fiang tein a langhtermi cu thumkomh Pathian chungah Jesuh Khrih Fapa Jesuh Khrih minung ah a rak cangmi hi Pathian sinak zakhat ah zakhat tling tein a ngeimi a si ti kha a rak langhter ciami a si. Cu Pathian sinak a ngeimi thumkomh Pathian nih Pathian pakhat Jesuh Khrih cu minung nangmah le keimah misual nangmah le keimah khamhtu dingah tisa ah cangin vulei ah a rak ratnak kha Johan nih a langhternak kha biapi tein kan hmuh khawhmi a si. I cu bia timi cu hika cun a hmasa bik ah a vun chimmi cu nunnak le ceunak a sinak kong kha a vun langhter colh. Cucaah hmasa bik ah Johan thawngṭha nih Jesuh Khrih hi zeidah a si ti phun tampi a langhtermi ah pakhatnak ah zeitindah a ti tiah cun Jesuh Khrih cu nunnak a si timi te kha van chim kan van duhmi a si. I Jesuh cu nunnak a si. Amah hrimhrim nih Johan thawngṭha dal 14 caang ruknak ah kei cu lam le biatak le nunnak ka si tiah a ti. Jesuh Khrih cu nunnak petu sawsawh a si lo. Nunnak lam hmuhsaktu sawsawh a si lo. Nunnak lam lei ah hruaitu kalpitu a si a si a si ko na tein khanakin thuk deuh in a simmi sinak a ngeihmi cu amah hrimhrim kha nunnak a si. Cu nunnak cu zei bantuk nunnak dah a si tiah cun kan vun zoh tikah hika zawn ah vulei cungin nunnak kan ngeihmi he hin aa lo lo. Tahchunhnak ah Greek biafang nih nunnak timi hi phun hnih in a langhter i cu nunnak pakhat cu zeidah a si tiah cun biology tiah an timi Mirang nih an timi khi a si. Cu biology kong cawnnak ahcun zei kong dah ai tel? Minung nunnak kong ai tel, saram nunnak kong, cun thingram te hna vulei cung i vulei tang i nunnak a ngeimi kha a chim duh. I cu bantuk nunnak minung saram thingkung te hna cu zeidah zeitindah nunnak kan ngeih ning a si tiah cun thawknak kan ngei. Minung cu hrin kan si. Cun thih ni kan ngei ṭhiamṭhiam. Cu ve bantukin saram vialte, thingram vialte zong hi thawknak an ngei dih i an nunnak kha donghnak a ngei dih ve. Cucu vulei tang i biology timi nunnak in nunnak nih a chim duhmi cu a si. Minung cu zeitluk hmanh in kan damnak dingah, kan nunnak dingah ti le rawl ṭhaṭha ei ko hmanh u sih, thil puan ṭhaṭha i thuam ko u sih, inn ṭha lo ṭha tangah um i zuam ko hmanh u sih. Zeitluk hmanh in kan zawt men ah heh tiah sekhan kan i piah colh, vitamin kan ding, kan dam kan nun khua saunak ding caah ramdang sibawi ṭhaṭha i zohter ko hmanh hna usih law a fiang mi pakhat cu nunnak hramthawknak kan ngeih bantukin nunnak donghnak kan ngei dih. Asinatein hika zawn ah nunnak biafang pakhat cu zeidah a si tiah cun Zoe ti a si. Cu Zoe cu donghnak a ngei lomi nunnak kha a si. Cu nunnak cu Pathian sinak a ngeimi Jesuh Khrih bia a simi nih a rak kan phorhmi cu a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun tuni caan ah dawtmi u le nau vialte hna, thazaang pek kan duhmi hna cu atu hi Christmas ni le caan a si bantukin Christmas caan ah cun Ee, laksawng kan i chuah hna. Ramdang in atu le a fa hna nih Christmas laksawng an ti i pangpar dawhdawh in khan tangka phaisa thong a ca maw, thong hra ca maw, a kan tuahpiak i tin khan laksawng dawh takin khan an pek tawn hna. I laksawng a petu le a cohlangtu zong kha kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Cun birthday cake surprise kan ti i changreu dawdaw kha kan ca i kan ser hna i cuticun pakhat le pakhat kha laksawng kan i pe hna, kan i sunhlawih hna. Dawtmi unau hna, kha vialte thil dawhdawh laksawng ṭhaṭha kan i pekmi vialte kha donghnak a ngei dihmi an si. Chikkhat ca lawmhnak a kan petu lawng an si. Nikhat maw, zarhkhat maw, a kum hmanh a nguh lomi lawmhnak, nunnak a kan petu men an si. Asinatein atutan Christmas ah dawtmi u le nau hna, kha bantuk laksawng na co lo zongah a poi hrimhrim lo. Oh, phaisa in, tangka in kuatmi, lawmhpimi kan si lo zongah a biapi hrimhrim lo. Vawleicung thilri cu donghnak an ngei dih, thawknak an ngei dih. Asinatein donghnak a ngei lomi zungzal nunnak a hmunmi a kan pekmi Fapa Jesuh Khrih hi atu chun ah hin kan dihlak tein tinco i zuam hna u si ti kha sawm kan duh hna. Cu Fapa Jesuh cu bia a si i cu bia cu vulei hram thawk tein Pa Pathian he um ṭi cangmi an si i cu amah hrimhrim cu zungzal nunnak a si i cu zungzal nunnak Fapa Jesuh Khrih cu nihin ni ah kan ca i a ratnak a si kha philh hna hlah usih law cucu a rannak in zeidang kan i lak khawh lo zongah Fapa Jesuh Khrih kha i lak ve cang hna usih. Co khawh, tin khawh i zuam hna usih. Cu nakin tinco tincomi a sunglawimi a um ti lo ti kha tuzing ah van chim ka duhmi cu si. Johan dal hra ca hra nak zeitindah ti? Mifir cu fir duh le hrawh duh ah an ra. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeih nakhnga caah ka ra tiah a ti. Jesuh nih a kan pekmi nunnak cu zungzal in a hmunmi a si. Cu lawng a si lo, zeidah a chap rih? Duhdim timi, duhdim nunnak timi a chap rih. Duhdim timi cu phundang kan chim ahcun a luang liammi tinak a si. Jesuh nih a kan pekmi zungzal nunnak hi kan thih hnu ca i zungzal ca lawng a si lo. Vawleicung kan nun chung thluachuahnak zong aa tel rih. Damnak zong kha Jesuh nih a kan phurhmi a si. Aw, rian kan ṭuannak ah hlawhtlinnak, ṭhanchonak, teinak timi zong hi Pathian nih a Fapa hmangin a kan pekmi thluachuahnak a si. Cucaah cun zeitluk in dah a sunlawi? Tu thla, tu caan, atu bantuk Christmas ni na thla ah hin Fapa Jesuh Khrih nangmah le keimah caah a si kha philh hna hlah usih. Zungzal nunnak a si kha philh hna hlah usih. Duhdim nunnak petu amah lawnglawng a si kha philh hna hlah usih law atu bakah Fapa Jesuh Khrih kha lak khawh, ton khawh i zuam hna usih ti kha a pakhatnak ah thazaang pek kan duh hna. A pahnihnak ah Johan dalkhatnak caang li caang nganak kan vun rel bantukin zeitindah a ti ti ahcun Ceunak cu ti mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo tiah a ti. Cu nunnak cu Jesuh a si i cu nunnak timi cu zei he dah a vun a vun pe ṭhan colh tiah cun ceunak he khan a vun pe ṭhan colh. Hika zawn ah Johan thawngṭha kan vun rel ṭhan tikah a hnu ah kan hmuhmi cu Johan nih ceunak timi hi voi 20 le voi khat bak a langhternak kha kan hmuh khawh. Ceunak timi biafang hi Johan nih biapi tuk in a rak chim. Cu ceunak cu zei he dah tahchunh a si ti ahcun amah Jesuh hrimhrim nih zeitindah a ti ti ahcun Johan thawngṭha dal riat cang hlei nak ah kei cu vulei ceunak ka si tiah a ti. Amah Jesuh Khrih hrimhrim kha vulei ceunak a si. Genesis dal khatnak kan rel tikah sernak kong kan hmuh. Sernak lakah a hmasa bik ah Pathian nih a umtermi cu zeidah a si tiah cun ceunak kha a si. Ceunak a um hlan ah vawlei cu pungsan zong a ngei lo, muisam zong a ngei lo. A kalawng pi khan a um. Zeisat dah a si timi kha fiang tein hngalh khawh a si lo. Asinain a hmasa bik ah Pathian nih vawlei cung a buaimi, a fiang lomi, a mawmi lakah khan ceunak um seh a van ti a van ti bak ah khan zeidah aa thawk? Vawlei cung thil sining kha pakhat hnu pakhat in fian hram ai thawk. Sernak kha pakhat hnu pakhat in Pathian nih a pehzulh. Ni ni caan ah Jesuh nih vawlei ceunak ka si a van ti tikah ceunak nih cun zeidah a tuah tiah cun muihnak vialte kha a ṭhawl dih. A fiang lomi vialte kha a fianter dih. Nihin ni ah kan thlarau a thi cangmi khuamui lakah khua a sami khoika set dah ka kal lai ti a hngal ti lomi ruah dap in zeitindah kai thawk i zeitindah ka dongh te lai ti a hngal lomi mui lakah a vakvaimi kan thlarau a dingmi a hmaanmi hmunhma ṭha a phak khawh nakhnga ding caah lam hmuhsaktu Fapa Jesuh Khrih a vun ratnak ceunak a kan peknak kha a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni caan hi ceunak i lak caan a si. Ceunak chungah luh caan a si. Ceunak a simi Fapa Jesuh Khrih zumh caan, cohlan caan a si. Zeitluk hmanh in taksa sinak in fim ko hmanh usih. Taksa sinak in a hngal ko hmanh usih. Ah, Khrih kan cohlan rih lo ahcun, Khrih dawtnak kan theih lo ahcun zei he dah kan i lawh? Mui lak i khua a sami bantuk kan si. Thlarau i a thimi kan si rih. Cucaah cun vulei fimnak, vulei ngeihnak, thiamnak nih zeitik hmanh ah a dingmi, a hmaanmi nunnak lam ah a kan phakpi kho hrimhrim lai lo. A dingmi, a hmaanmi, a nuammi zungzal nunnak lam ah a kan phakpi khotu cu ceunak a simi Fapa Jesuh Khrih lawnglawng a si ti kha hika hmun ah hin van chim ka duh. Ceunak cu Biakam Hlun profet hna nih an rak chim cang i Malakhi chung kan zoh tikah ceunak a rat lainak kong kha chimchungmi kan hmuh khawh. Cucu Malakhi del thumnak Malaki dal thum sorry dal linak caang hnihnak ah khan a rak chim cang. Cu zeitindah ti sihmanhsehlaw ka min a ṭihzahmi nannih caah cun dinnak ni a thla ah damnak a hun i zuanpi mi ni cu a hung chuak lai tiah a ti cang. Cu dinnak ni timi cu zeidah a rak langhter tiah cun Bible thiam hna nih an chim tikah Jesuh Khrih Messiah a rat lainak kha a si ti kha fiang tein an chimmi a si. Cucaah Jesuh Khrih cu kan ceunak, kan dinfelnak ni, kan ceunak a si. Mui lak i khua a sami hna nih fiang tein kan hmuh khawh nakhnga ding caah ceunak a kan petu a si. Kan chim cang bantukin amah Johan thawngṭha cauk hrimhrim ah keimah cu ceunak ka si tiah a tinak kha dalriat caang 12nak ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Ceunak lam hmuhsaktu lawng a si lo, Jesuh cu amah hrimhrim kha ceunak a si ti kha hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi a si. Luke thawngṭha dal hnihnak caang 30 le caang hnihnak kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh tiah cun Jesuh Khrih a vun chuah tlawmpal i biakinn i pekchanh ni le caan a phak tikah khan Jerusalem khua ah an vun kalpi i cuka ahcun Pathian a ṭihzahmi Thiang Thlarau nih a umpimi Simeon nih a rak hmuh tikah Simeon cu aa lawm tuk i Fapa Jesuh Khrih cu a pom i Pathian kha a thangṭhat i a ti. A chimmi cu dal hnih caang 30 le caang hnihnak ah hitin a ti. Jesuh Khrih kong he pehtlai in cucu Jentail mi hna caah na lam a langhtertu a simi ceunak le na mi Israel mi hna ca i sunparnak cu a si tiah a ti. Simeon nih Jesuh Khrih cu zeitindah a ti tiah cun Jentail mi hna ca lam a langhtertu ceunak a si tiah Simeon zong nih a rak tinak kha kan hmuh khawh. Dawtmi unau hna, Jesuh Khrih hi kan ceunak a si. Na ceunak a si ve. Ka ceunak a si ve. Misual muilak i khua sami vialte hna ceunak a kan petu a si. Jesuh lawnglawng hi kan ceunak a si. Muinak in luatter na duh maw? Lungretheih vansangnak chungin luatter na duh maw? Oh, ṭihphannak chungin thlarau taksa thinlung ṭihphannak chungin luat kan duh maw? Cu luatnak lam a kan pe khotu, ceunak a kan pe khotu cu Fapa Jesuh Khrih lawnglawng a si ti kha tuzing caan ah van chim ka duhmi cu a si. Cucaah Khrih ah u le nau vialte hna, lamhla lamnai ummi vialte hna, Christmas caan ah a biapi bikmi zeidah si? A biapi bikmi laksawng i pek te hna, vawlei ah i sunlawihnak te hna, i thangṭhatnak te hna an si lo. Hi vialte cu thawk ni an ngei, dongh ni an ngei, chikkhat te lawng an si. A hmunmi an si lo. A hmunmi thil cu pakhat lawng a si. Cu zungzal nunnak cu Fapa Jesuh Khrih lawnglawng in kan hmuhmi a si caah atu te na Fapa Jesuh Khrih zungzal nunnak a kan pekmi hi cohlang ve cang hna u si ti kha kan sawm hna. Pahnihnak ah cu zungzal nunnak lam kan phak khawh nakhnga khoika in dah kan i thawk i khoika dah kan dongh te lai tiah muilak ah khua a sami luatnak kan hmuh khawh nakhnga taksa thinlung thlarau in ceunak luatnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah thil pakhat lawnglawng a um. Cucu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Amah nih keimah cu vawlei ceunak ka si tiah a timi hi thei hna usih law ceunak a simi Jesuh Khrih fuhpanh hna usih. Ceunak a simi Jesuh Khrih lam zul hna usih ti kha Pathian bia in thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih kan dihlak caah a ṭha bik in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Lawmhnak tampi ka ngei.